Lomo do roha ni angka ama tu ina, angka amanta. Lomo do rohamu amang Sitorus tu angka inanta dope, holong dope rohamu? Sahat tu nuaeng dope? Sahat tu nuaeng. Torus do i? Molo mate ma di sada tingki inang on, ba olo dope hamu tong sajabu dohot i? Molo nga monding sada tingki angka inanta on, olo do hamu sajabu dohot inanta? Boasa, alai holong rohamu? Alai holong rohamu nangkin. Waduh. Memang intap ni ma, ndang olo be hita sajabu, ate angka inang. Molo monding amanta di sada tingki haduan, olo dope hamu sakamar dohot bangkena i? Daong, boasa? Ndang holong rohamu. Ai manang nga bau pe manang nga angur, tong do holong rohanta kan? Molo mangolu. I do kan? Lapatanna, memang di tingki mangolu do holong rohanta. I do baru pe tangkas. Memang i do batas kemampuan ni jolma. Alai anggo Debata, Debata ni na mangolu dohot Debata ni na mate. Nah, itu makanya kasih yang sesungguhnya itu akan boleh kita lakukan jika kita mengenal Allah. Kalau hanya sekedar karena mengasihi, karena marga, atau karena hubungan kekeluargaan tertentu, sesungguhnya itu hanya akan terbatas. Tapi kasih Kristus itu akan mengikat kita. Dan kasih itulah yang akan membuat kita semakin kuat, semakin kokoh. Jala i do joujou ni turpuk on, salah satu cara untuk beroleh berkat adalah untuk dengan memelihara persekutuan, dengan memperkuat kasih persaudaraan. Itulah makanya dikatakan di dalam ayat 3, seperti embun ke Gunung Hermon yang turun ke atas gunung-gunung Sion, sebab ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat kehidupan untuk selama-lamanya. Molo uli denggan sahundulan na marhahamaranggi i, tusi ma ro Debata mangalehon pasupasuna. Itu yang dikatakan. I do umbahen na digombarhon seperti minyak. Jadi, molo na uju i di masa ni kerajaan ni Daud, Raja Daud, untuk mengurapi seseorang itu menjadi raja adalah dengan membuat minyak. Dibaen ma, i do umbahen na didok diurapi, kan? Dibaen ma miak tusi ma jujungna. Dan minyak ini meleleh lae ini, dan minyak ini wangi. Meleleh lae ini, i do umbahen na didok sampai turun tu janggut, kan? Ala nasida tingki i ganjang do janggutna. Karena bagi tradisi mereka memotong, molo i do umbahen na molo tabereng di gambar-gambar ni halak Jahudi na jolo siganjang-ganjang ugutna, karena mereka tidak diperkenankan memotong rambut, sebab bagi mereka memotong rambut itu adalah memotong berkat Tuhan. Jadi mereka itu membiarkannya. Artinya itu akan mengalir. Songon i ma molo uli saompung martinodohon na marhahamaranggi, turun do i tu anakhonna, turun do i muse tu pahompuna, turun do i muse tu angka ninina nonona, jala angur tu na humaliangna. Itulah maksudnya. Jadi, sian na uli marhahamaranggi, turun do haulionna tu angka anakhonna, tu pomparanna, jala miak i kan angur do i. Miak na hushus i angur, maka bukan hanya kepada keluarga itu, tetapi kepada orang lain juga akan merasakan nikmat, aura, bahkan sukacita bersama-sama dengan keluarga mereka. I do na nidokna ulina i jala dengganna i molo sahundulan angka na marhahamaranggi. Inilah yang perlu dicapai dalam memelihara, dalam menjaga persaudaraan, dalam menciptakan kehidupan yang rukun untuk beroleh berkat itu. Asa molo naeng tarpasupasu hamu, jaga hamu ma parhahamaranggion i. I do endenta nangkiningan i, parhahamaranggion i lam hot jala togu. Lam hot jala togu. Dan oleh karenanya kita perlu untuk memelihara, memperkuat kasih persaudaraan itu dengan berbagai cara. Oleh karena itu kita diajak untuk benar-benar mengenal Allah. Ingkon jolo na tatanda do Debata asa boi tahaholongi donganta. Dan Yesus pun telah mengajarkan, kasihilah sesamamu seperti engkau mengasihi dirimu sendiri. Ingkon parjolo do haholonganmu dirim, baru pe haholonganmu boi donganmu. Sotung do halak na asing dihaholongi, hape dirina daong. Sotung do angka amanta boi dibaen mengkel marga-harga dibaen angka dongan ama di luar, hape inanta di jabu sai holan na marhing dibaen. Manang angka inanta on boi marga-harga donganta dibaen dongan na ina, hape amanta ndang hea mengkel dibaen di jabu. Manang anakkonna sai murhing. Adong do songon i tahe keluarga Sitorus on? Adong do ate. Ima, amang tahe. I do ate. Sotung do halak na asing boi tabaen mengkel, alai dirinta ndang boi mengkel. Sotung do idaon ni halak hita burju, alai di tonga-tonganta, di dirinta sandiri, tangkang. Molo songon i do, ndang haulion ni na marhahamaranggi on i. Dan Yesus juga mengatakan, "Kasihilah sesamamu." Ya, boleh. Tetapi seperti engkau mengasihi dirimu sendiri. Itu artinya, mulailah dari dirimu sendiri dulu, tunjukkan kasih itu. Alai unang lalap holan di ho mangkaholongi, patuduhon ma muse tu donganmu. Itulah yang mau dikatakan kepada kita, cara untuk menjaga kasih persaudaraan itu dengan yang pertama mengasihi diri dan kemudian mengasihi sesama. Alani sian pardirinta do parjolo. Alai godang do tong na mangambati, mambaen hita gabe ndang togu, membuat kita menjadi tidak kuat di dalam hidup rukun sebagai saudara. Dia ma i. Ada penyakit yang sering mungkin kita dengar ini, penyakit 7C. Jadi, penyakit na mambaen hita ndang masihaholongan. J na parjolo i ma jugul. Jugul, jugul. Manang aha pe dipandos, sai tong jugul kan. Baru J na paduahon jogal. Jogal, tung hulahulana pe mandok sai tong. Kan? Tung ise pe paingothon, ndang olo peduli. Baru na patoluhon jungkat. Didok jo, saonari dipaingot, dipodai, so, dungkon i diulahon muse. Dung i diulahon muse, so jo, diulahon muse, itu dia jungkat. Baru pe muse penyakit na mambati hita, ndang denggan marhahamaranggi, ala sai jumarojor. Na paopathon, J na paopathon jumarojor, manang jumalaput. Buru-buru. Empat cuci, empat piring dicuci, tiga pecah, satu retak. Nah, kira-kira seperti itu. Karena buru-buru, mengambil keputusan selalu buru-buru, terakhirnya menyesal. Gitu kan? Padahal kekeluargaan itu perlu untuk bertanya. Dai do tahe molo mangkatai di adat. Hape nga iboto nian. Jolo marpanungkun jo hami da tu angka dongan sahuta dison. Ate boha angka anggia, ise ma mandok hata sian hita. Hape nga iboto pe ingkon imana kan. Alai ingkon didokkon do i, alani aha? Arga dongan tubuna i. Arga donganna i di ibana. Maka dia tidak buru-buru untuk mengatakan. Alani do unang jumarojor. Buru-buru membuat kita sering menjadi bertikai antara yang satu dengan yang lain. Bahkan persaudaraan itu bisa menjadi lenyap. Dan juga penyakit J yang kelima itu jungking. Taboto do jungking? Ketus manang sulpot mangkatai. Ai tu dia ho lae, aha na tuanmu si, ninna kan? Ai tu dia pengurus i, asa sude sungkunonmu. Ai jungking ma tong mangalusi kan? Ai tu dia ho tulang, tangkian hualap na tulangmu, ninna. Nah, ini bahasa-bahasa inilah yang mematikan semangat orang untuk melanjutkan pertanyaan, untuk menyapa. Nah, jadi penyakit ini juga membuat kita tidak nyambung dalam berkomunikasi ketika kita tidak enak untuk memberikan informasi dan menjawab sesuatu atau memberikan informasi yang jelas. Gabe malas jolma manungkun, malas jolma mangkulingi. Ba boha ma jumpa ni parhahamaranggion na denggan molo nga malas be masipangkulingan ate. Nah, itu dia makanya dikatakan jungking, itu penyakit J yang kelima. Dan penyakit J yang keenam itu jengjeng. Jengjeng. Taboto do jengjeng? Molo di penyakit on, molo cerewet, remeng. Alai molo cerewet, stadium 3 ma on. Molo di penyakit, alai molo nga jengjeng, nga stadium 4 on. Ima. Molo cerewet, orang yang cerewet biasanya karena dia itu orangnya rapi, teratur. Maka dia tidak suka melihat yang tidak teratur. Itu logikanya orang yang cerewet. Alai molo nga jengjeng, nah, songon sahalak ina, apalagi songon hita rupani jonok tu pasar induk kan, di Kramat Jati. Contoh, ada seorang ibu-ibu, lewat ma halak mardalan sian jolo jabuna i sada ama. Tor didok do, tangkona do mardalan i amanta on. Ia jabuna ma nian dipareso, ninna. Lewat muse ina. Inanta on, sai holan na mangudangi do, ia laho ma nian mangula-ula, na martiga-tiga, ninna. Dibereng muse angka dakdanak, dakdanak on pe nian, on ma tahe na tarpareso be angka dakdanak on, holan na marmeami do karejona, ninna. Padahal dia hanya duduk di depan rumahnya. I ma na jengjeng, sude jolma diida sala, hape ibana ndang adong diula ia, kan? Holan na hundul do ibana di jolo di jabuna i. Alai dibereng amanta lewat, holan na mangadangi do amanta on. Dibereng ina lewat, oh, inanta on pe na tarpareso huroha on, ninna kan? Dibereng naposo lewat, songon i ma sude. Tapi dia tidak berbuat apa-apa. I ma jengjeng. Dan ini penyakit yang besar ini sesungguhnya di tengah-tengah punguan, molo adong halak holan na sala diida donganna i, hape ibana pe ndang adong diula manang aha. Ai ma jengjeng. Alai anggo di punguan on ndang adong i kan? Ndang adong na jengjeng. Sude do rap bekerja sama na diida. Itu kan? Molo holan songon i, ba i pe nga tung paresoon i, jengjeng. Dan penyakit yang terakhir, yang ketujuh itu jorngang. Jorngang. Molo jorngang, suka mengucapkan kata-kata kotor. Burju do nian pangantuhonna, alai dipandok ma angka goar-goar ni pahan-pahanan i. Na tabo i kan? Anuna. Nah, i ma kata-kata kasar, kata-kata na so denggan, i ma. Jadi penyakit jorngang ketika ini dimiliki oleh seseorang, tentunya siapa pun akan malas untuk berbicara dengan dia, akan malas untuk menyapa dia. Alani i do, ingkon padaoonta do penyakit pitu nangkiningan i: jogal, jungkat, jugul, jumarojor, juking, jengjeng dohot jorngang. Biarlah itu jauh dari kita. Karena apa? Karena kita sudah mengenal Yesus. Yesus, ai na niajarhon Jesus tu hita gabe parholong do. Marholong ni roha ma hamu, ninna kan? Marholong ni roha ma, itu yang diajarkan oleh Yesus. Dan oleh karena kasih itulah, maka kita boleh saling mengasihi satu dengan yang lain. Karena kasih itulah yang membuat kita boleh erat bersatu. Dan oleh karena itulah kita boleh saling memahami satu dengan yang lain. Bahkan karena kasih itu pulalah yang membuat kita mau berkorban demi saudara-saudara kita. Alani holong do umbahen olo hita berkorban. Alani do gabe didokkon tu hita nuaeng, mangolu ma di bagasan panandaon tu Debata. Dengan mengenal Allah, maka kita akan mampu mengasihi. Dengan mengenal Kristus, kita akan mampu mengasihi. Karena Yesus juga tadi mengatakan bahwa kasihilah sesamamu seperti engkau mengasihi dirimu sendiri. Antong ingkon gabe halak na burju do hita ala mananda Debata. Halak na burju do, ndang adong halak na jungkat, na jugul, na jumarojor dohot juking dohot jorngang nangkiningan i. Ala ditanda Debata, sebab Allah dan Yesus selalu menunjukkan kasih, bahkan selalu menunjukkan kerendahan hati. Ida hita ma, Jesus tung pe didok ibana mamparsoada Debata, mangaleai Debata, alai dipahohom do dirina. Tung pe dilotaki ibana, dipukul, disalibkan, dia diam. Bahkan sudah disalibkan pun dia masih berkata, "Ya Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat." Lihatlah, itu adalah kerendahan hati. Merendahkan hati, bahkan bukan lagi hatinya yang direndahkan, dirinya pun sudah direndahkan di situ. Tapi lihatlah, apakah dia yang merendahkan hatinya itu menjadi hilang lenyap? Ternyata tidak. Dan benarlah yang dikatakan, orang yang merendahkan hatinya akan ditinggikan. Dan orang yang meninggikan hatinya akan direndahkan. Jadi, salah satu juga cara untuk menjaga kasih persaudaraan itu adalah apabila kita hidup saling rendah hati satu dengan yang lain. Serep ma roha, unduk maradophon donganta jolma. Di hutanami, ala parsipahutar do hami, Tapanuli Utara, mandokkon serep on, serep, ala serep marroha digombarhon do i tu cerep. Ala ndang pala malo parhutanami mandokkon cik, mandok camat pe, samat, ninna. Cabe, sabe, ninna, angka na tua-tua do na uju i. Jadi mandokkon serep, cerep, ba didok do serep. Ndang huboto di Toba mandokkon serep mambuat tes, buat jo serep i, ninna do di hutanami. Jadi molo serep, inganan ni aek, inganan ni tes, inganan ni mual. Molo naeng minum hita, taida ma cerep i. Cerep ini seperti ini. Molo naeng minum hita, dung i dibaen galas, dung i dipaunduk do serep i. Dung i tainum ma aek i. Molo hurang muse, dilehon aek, serep i do muse aek, dung i dipaunduk do ibana, baru pe tainum ma muse aek i. Semakin banyak dan seberapa banyak pun yang kita minta air itu, cerep ini akan selalu nunduk, nunduk, dan nunduk. Bahkan dia tidak akan pernah merasa congkak, meskipun dia sumber air itu, tetapi dia kembali normal. Ketika dia seperti ini, maka dia tunduk dan dia normal seperti ini. Semakin sedikit air di dalam cerep ini, maka dia akan semakin tunduk. I ma. Sian i ma angka na tua-tua di hutanami mangajarhon serep marroha. Semakin banyak yang engkau lakukan, tetaplah engkau tunduk. Jangan merasa ala ni ahu do i. Molo ndang ala ni ahu ndang boi i. Itu harus dibuang. Alani i do serep marroha. Unduk, semakin banyak yang diperbuat, tetaplah rendah hati. Ini adalah gambaran yang luar biasa dan juga yang telah ditunjukkan oleh Yesus Kristus. Semakin banyak yang telah dilakukan, bahkan hosana pe dilehon, dia mati di kayu salib, tapi dia tetap di dalam kerendahan hati. Dan pada akhirnya, karena kerendahan hatinya lah, maka dia ditinggikan setinggi-tingginya, maka dia menjadi raja di atas segala raja. Itulah bagian dari kerendahan hati itu. Ala unduk serep marroha. Adong dope serep di jabumuna, amang inang? Adong dope? Adong dope, mauliate ma. Alai nga adong na so adong, ndang adong dope. Mena godang inganan ni tes na nigabe, aha nama tahe? Dispenser kan? Dispenser nama. Hape dispenser on ndang diajarhon serep marroha. I do kan? Molo dispenser, baru-baru masa adong dispenser, hutuhor hami ma uju di huta. Ai tu aha on? Ninna na tua-tua i di huta. Ai tu aha on? Inganan ni tes. Adong, tumagon do di serep, asa ingkon boi dilompa baru diinum. Ala di huta kan sumur do. Ndang songon di hita on Aqua. Tu aha on ninna. Dung i muse. Adong i ma nangkiningan i mangajarhon serep marroha. Ala ternyata dispenser kan tidak mengajari rendah hati. Dispenser itu ingkon jolo ditekan do kan? Tekan baru keluar airnya. Semakin banyak air yang dibutuhkan, maka semakin lama ditekan. Semakin butuh lagi air, butuh tekanan. Jadi i do umbahen na godang nang jolma ingkon jolo ditekan do, basa on mangalehon na denggan. Kan i do kan? Ingkon jolo tertekan, i do tong, ditekan leleng. Molo ndang ro ho, awas, hupecat, ninna, ro ma tong, kan? I do kan? Molo ndang dialusi ho be, awas ma, ninna. Tekanan itulah akhirnya membuat orang itu mau melakukan sesuatu. Dan jangan-jangan karena itulah wajah orang sekarang banyak wajah-wajah yang tertekan. I ma. Dan banyak yang menekan pula, i do kan? I ma. Karena dalam hidup kita ini sekarang sudah serba tekan-menekan. Molo naeng mangolu pe AC on, ingkon tekan remote. TV pe molo naeng mangolu tekan. Molo naeng mangan pe hita naeng tekan rice cooker, i do kan? Sude nama tekan-menekan, i do umbahen na bohita on nuaeng tupa bohi-bohi na tertekan do kan? I do kan? Alai ndang adong na menekan raja. Nah, tapi yang pasti kita sudah dikelilingi itu. Tapi meskipun demikian, nas kita hari ini mengingatkan kita untuk menjaga kehidupan itu, kekeluargaan itu agar tetap rukun. Caranya adalah dengan kerendahan hati. Na pasti, ndang moru hasangaponta molo serep rohanta. Tidak akan hilang harga dirimu jika engkau merendahkan hatimu. Bahkan sekalipun orang lain menganggapmu itu sepele karena kerendahan hatimu, bahkan ketika engkau merendahkan dirimu, itu tidak akan mungkin hilang harga dirimu walau sedikit pun. I do na tahaporseai. Lam serep rohana, lam timbo do i dipatimbo Debata. Oleh karena itu, kehidupan persaudaraan, kehidupan saompu, sapunguan haruslah selalu dibarengi dengan hidup rendah hati satu dengan yang lain. Ala ibana do donganta saleleng ni, saleleng mangolu hita kan. Ai molo marulaon hamu da i do donganta. Hape songgahanta ma i, hape sai murukanta ma i. I do kan, nda ingkon serep do nian roha maradophon dongan i. Ai i do na mangulopi ulaonku haduan, i do na mamparrohahon anakkonku haduan, pahompungku haduan. Ajarhononku ma angka poda sipaingot taringot tu marga on, tu angka ianakkonku, asa diingot. Nah, oleh karena itu, kadang itu dilupakan oleh seseorang karena menurutnya, atau masa tongkin do au di hasiangan on. Benar, tapi marga keturunan kita itu masih banyak lagi diberkati oleh Tuhan. Alani do angka amang inang, umbahen na sai serep rohanta. Nang di parpesta pe, jujur do hurang serep roha ni hulahula tu boruna kan. Ai molo marpesta, hubereng hita halak Batak. Protokol manang na ise ma i, raja ni parhobas i. Boru nami, tu son hamu. Torina do kan? Hape anggo hata i, somba marhulahula, elek marboru, manat mardongan tubu. Deng tahe, jadi na tolu. Alai coba ma, molo dokkon, ai pajumpa iba dohot dongan. Bah, pajumpa hita di somba di pesta on. Ai ise do ho dison? Wah, hulahula do antong dison. Bangga do antong kan. Hulahula do, wah, dison. Na bangga. Manang tulang, bangga do antong. Alai molo adong pajumpa muse, bah, ai aha do posisima di ulaon on? Ai ima da, boru do iba, ninna. Hira na merasa do molo boru on, ndang adong argana, i do kan? Ai ima da, boru do iba, ninna. Oh, bah, hurang molo boru, ai ndang posisina na denggan molo boru. Do kan? Alai aha mambahen i, ida hita ma molo hulahula manjou, boru nami, son hamu, ndang sai olat disi hamu, ninna kan? Annon ma hamu na mangan i, tali-tali hamu jo, ninna kan? Jarang dope hubege di parpestaan sampe di Jakarta on, nang di huta i, tingki di huta iba, boru nami, tolong, boru, amang boru, lae, son jo hamu. Ndang hea didokkon hulahula i, tolong, ro jo hamu tuson, boru nami, ninna. Hea didokkon tu hamu angka boru songon i? Aduh, jo ma jo. Tolong, amang boru, lae nami, ro hamu tuson. Pauturi hamu on, aha, tudu-tudu ni sipanganon on, ninna. Boru nami, son hamu. Boha hamu, aha i? Tapi do kan, parenta do sude do. Hape anggo hata i, elek marboru. Elek, elek ma antong. I do kan? Nang boru i pe, adong do hagogoon i, i do kan? Molo ndang olo, bah ro, gitu kan? Nah, i do tong. Lapatanna, ala na masipaolo-oloan do, somba tong marhulahula, alai elek ma tong marboru. I do mambahen uli parsaoran i. Nang di tonga-tonga ni punguanta pe, nda i do na ummarga, nda i do muse na taajarhon, ba molo holan teori do i, boha ma lapatan ni annon, kan? Molo holan teori do i elek marboru. Alani do, tacoba ma, tolong, hamu boru nami, ro hamu tuson. Pauli hamu jo tudu-tudu sipanganon i, tontu kan? Ai ndang pola rugi, ndang moru hasangapon ni hulahula i molo minta tolong ibana tu boruna. Jala alani hormatna i do dibaen, nunga pasti lam segan jala hormat boru i maradophon hulahulana. Nga pasti, molo pola hulahula i mandok tu boruna, tolong jo lae boru, amang boru, ninna. Ah, beban tong, ah, olo, olo tulang, dia masuk kerjaku. Ah, nga pasti torinna. Ala i do ngolunta on. Ingkon na saling menyambut do kan. Molo hormat dibahen ho donganmu, hormat do ho tong bahenonna. Alai molo metmet dibereng ho donganmu, donganmi pe metmet do hita berengonna. I dope ngolu di portibi on. Oleh karena itu, menjaga persekutuan kehidupan yang rukun juga adalah seperti itu. Menjaga kehidupan yang rukun. Ndada holan alani sibahenon, ndada holan alani hepeng sasintongna umbahen na gabe ingkon i sianggarhonon do daong. Di na mardongan tubu, Manang na umgodang pe tahu artaku, alai au si nomor tolu do au. Ingkon sangap do baenonku, ianggo si nomor sada i siangkangan i. I do na manjaga kerukunan. Molo ndang, repot ma hita sogot. Repot ma hita sogot. Jala hinorhon i ma gabe marluba ma jolma mamora, ndang paduli be ibana tu donganna, jala hinorhon ni hamoraon i ma ibana gabe mangalo manang menyimpang dari semua aturan-aturan yang ada. Oleh karena itu, Bapak Ibu, Saudara-saudari, cara tadi adalah untuk menciptakan kerukunan itu juga adalah dengan kerendahan hati, manang serep marroha. Dan di luar itu juga adalah bagaimana kita menyapa, berkomunikasi yang satu dengan yang lain. Molo pola didok tu donganna, dipuji donganna, dongan i pe dipuji do. Lam uli do ho huida bah, eda. Molo ninna hamu tu donganmuna, nda las do roha ni donganmu. I do kan. Lam ganteng do bah ketua i, lam sehat huida hami. Bah, i ma da. Mauliate ma, hamu pe lam semangat do huida. Kan i do alusna. Alai coba ma tadokkon, lam roa do ho huida. Aha ma alusna? Ia alus songon i, lam roa do ho huida ninna. Dung tu alusna ate, hamu saompu na roa ninna. I ma. Hape holan imana do diida roa, didokkon roa, alai alusna, hamu saompu na roa ninna. Maka ternyata di dalam kehidupan kebersamaan dengan na mardongan tubu, na marhahamaranggi, kita juga perlu untuk menghargai saudara kita, membuat dia bersemangat. Ba taida tong dia na denggan di ibana, melihat sisi positifnya, ba unang lebai tong, nga apala aha do goarna, lurus do obukna, nga lam keriting do obukmi ate ninna. Ai nga sala be tong i kan, ba unang i didokkon. Lam semangat do ho huida bah, dung adong pesta tong las roha. Entah banyaklah, apalah sisi positif teman kita yang harus kita ungkapkan. Kalau ada kejelekannya, ya bila perlu nggak usah lah disebutkan. So tadok pe nga iboto ibana be kan i ma. So didok halak pe hahuranganta, haroaonta nga taboto i. Jala ndang lomo rohanta i pandok halak i haroaonta i. I do. Ai tu na mapitung pe, meskipun itu benar, tapi itu tidak benar. Lihatlah, tidak baik. Na mapitung, na mapitung, tu son do ho, molo ningon. Sala au disi? Daong, memang na mapitung di mana kan? Alai pas do i? I ma. Kita sudah tahu dia orang buta. Terus kita bilang, "Eh, orang buta, sini dulu." Saya memang tidak salah mengatakan dia orang buta, karena pada kenyataannya dia buta. Tapi itu tidak pas caranya. Songon i ma nang hita on. Terkadang apa yang nyata itu tidak perlu disebutkan. Carilah cara yang lain. Panjouon na asing, na dia ma tabaen, asa ibana pe di bagasan las ni roha. Karena ketika ada kerendahan hati itu tadi, ketika ada saling memotivasi dengan memberikan semangat kepada saudara-saudara kita yang lain lagi, dan ketika ada kasih di dalam diri kita, maka terciptalah persekutuan itu. Dan ketika terjadi persekutuan yang baik itu, dikatakan maka ke sanalah Tuhan memberikan berkat. Ba i do da, ai molo nga kompak jolma, gok do pasupasu disi. Boasa? Ai olo ma imana mangurupi, masiurupan ma, masiparrohahon ma, jala sude ma diula angka na denggan, rap nasida. Da, idokkon rim ni tahi do gogona, ninna kan. Molo sapingkiran nasida merencanakan sesuatu, saut ma na niula i, da i do pasupasu ni Debata. Berkat Tuhan di situ. Tapi ketika kita di sekolah mendengar bahwa bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Nah, itu yang dikatakan bersatu kita teguh. Kata teguh itu adalah berkat. Runtuh itu adalah bagian dari kutukan. Ndang adong be parbue na manang aha. Alani i do ba didokkon molo kompak, molo punguan marhahamaranggi, tusi ma ro Debata mangalehon pasupasuna. Ya iyalah, karena memang mereka boleh melakukan banyak hal sesuai dengan ide, sesuai dengan kemampuan, bahkan sesuai dengan harapan mereka. Itulah berkat itu.